Munud a hanner ar y cloc. Conor Roberts yn codi'r bel at ymyl y cwrt, ond cyffyrddus i Declan Poole ond a troed ar ysbardyn Poole. Tu hwnt i Dom Smith. Poole at Rhys Hughes yn ôl a Declan Poole at Callum Bradley. Bradley a dechrau perffaith i Gay Connor. Llai na 2 funud wedi chwarae. Symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Yr hediad gwreiddiol gan Declan Poole. Ac yna Callum Bradley yn manteisio heibio i Conor Roberts. Magidson. Neil i gyfeiriad Declan Poole. Poole cael ei bennu i'r bel. Bel drwodd at Bradley. Unwaith eto Bradley. O sail i fod yma Rhys Hughes. Hughes ar ergyd. Mi oedd yr hyder gan Rhys Hughes i fynd ar honna. Ar y cynnig cynta. Bach mwy arni. A fe alla honna fod yn daclus, yn dwt ac yn daclus yng nghefn y rwyd. Ac osau at 5 munud ar hugian. Y bel gan Matty Jones a Sean Bradley. Bradley ar ergyd o'r cyffyrddiad i gefn y rwyd. A'r cyffyrddiad gan Phil Mooney. Gic gornel yn cael ei gweithio. A Sean Bradley ac yn tasgu yn y cwrt am ddiffyn Cey Connor yn cysgu. A Phil Mooney yn manteisio. Edwards. Bel tu hwnt i Sears. Cliriad gan Mooney. Ond at Jacob Cook. Cook traed cyflym. Dyma Bradley. At Rhys Hughes. Rhys Hughes ni gosod ti Callum West. West ar ergyd. Mi nath o'n dda i greu y lle yn y fan yna Callum West. Ond yn syth at Conor Roberts. Cyffyrddus yn y diwedd i'r golwr profiadol. Noah Edwards. Sharif. Hughes. Yn le gan Callum Bradley ar ymyl y cwrt. Bel drwodd y fan hyn at Callum Bradley. Noah Edwards ar ergyd. Noah Edwards yn canfod i hun mewn erwa o le yn y cwrt. I gynnig o yn syth at y golwr. Dyma Noah Edwards. Edwards yn gryfach na Josh Locke. Ac yn canfod Callum Bradley. Edwards wedi parhau ei reidiad y beir rwnd y gonad eich am Edwards. Mae Declan Poole i fewn yna! O mae chwaraewyr Cey Connor yn benwan. Mae nhw'n credu bod yna drosedd yn y fan yna ar Declan Poole. Ond Mr Rob Jenkins yn dweud na. Morgan Owen. Mae yna dafliad hir y fan hyn i rei prawf ar am ddiffyn yr ymwelwyr. Am gyfle ac yn disgyn i Sean Bradley o bawb. Sa chi wedi redrych morgais ar Sean Bradley yn sgorio yn y fan yna. Tafliad yn dod i fewn gan Morgan Owen. Blerwch unwaith eto yn amddiffyn Cey Connor. Fe ddylia fod Caernarfon ar y blaen. Young o'r bel yn cael ei dwy'n llawer hi hawdd gan Kai Edwards. Dyma Callum West. West at Rhys Hughes. Hughes yn ôl at West. Yn y gyfle fan hyn am yr ail o'r arbediad yn un gwych gan Conor Roberts. O mi gael ymosod Callum West lle oedd hwnna'n mynd. Ond mi oedd y rhaid i Roberts wneud yr arbediad wedyn yn doedd ardderchog gan y golwr. Ond Rhys Hughes a Callum West sydd dros y gic rydd. Rhys Hughes yn mynd amdani o! A mae hwnna wedi mynd syth drwodd ac i gefn y rwyd. O mi oedd Conor Roberts yn sefyll yn syfrdan. Da ni wedi chwarae 13 o funudau o'r ail hanner. Pwy arall? Rhys Hughes. Poole. Callum Bradley. Rwydd hint yn y fan yna. I redeg a derbyn y bas a chanfod Abdi Sharif. Wan mae Noah Edwards ar ras o'i flaen. Mae yna le, erwa o le i Rhys Hughes. Hughes heibio i Mooney'n hawdd. Hughes ar croesiad. Ac sut ar wyneb y ddeiaradd hynna. Heibio'r postyn gan Callum Bradley. Meddyliau fod ti'n dair i Cey Connor. Traed cyflym gan Rhys Hughes. A Callum Bradley'n taflu di hyn at y bel. Mymryn heibio'r postyn. Da ni'n agosau at y 10 munud ola. Dyma Ryan Sears. Sears! A mae'r bel i gefn y rwyd ydi wir! A mae Caernarfon yn ôl y gyfartal. A chredwch i fyth. Ond Phil Mooney sy'n na unwaith eto. Ail iddo fo, ail i Caernarfon. Mae'n gyfartal unwaith eto. Caernarfon 2, Cey Connor 2. Cook.
Ta Max Woodcock, cyffyrddiad cynta'r eilydd yn edrych am yr eilydd arall Freddie Redshaw. Redshaw ar gyd. So hwnna di bod yn eilyddio ysbrydoledig, y ddau yn cyfuno. Max Woodcock a Freddie Redshaw. Mae gyffyrddiad cynta. Hwna'n gyfle da. Mae yna 88 o funudau ar y cloc. Does am ond un person yn cymryd y gecrydd yma! A mi oedd angen yr arbediad gan Conor Roberts o'r gecrydd gan Rhys Hughes. A mi oedd honna yn mynd i mewn ar y postyn pella 'na. Arbediad campus.